Na mes momento bo ta mira e kabinete aki den un problema serio ku Hulanda tambe. Bo ta mira rapòrt di CFT konstantemente ta mustra ku e gobernantenan aki no ta wanta nan mes na akuerdonan ku nan ta hasi ku Hulanda, pero nan ta bati na porta di Hulanda si pa purba haña fiansa di Hulanda. Bo ta mira un maneho deskabayá, un maneho ku no ta kuadra. Bo ta mira plaka ku ta wòrdu gastá. Kaminda CFT ta bisa bo tende, si mi tuma averahe riba un di e pòstnan ku ta goederen en diensten, si mi tuma averahe entre 2016, 2019, kiko tabata e gastu di e pòst ei, e gobièrnu aki ta gasta mas ku 40 miyon mas tantu kuné. I ora bo skucha ministernan di e kabinete aki papia ku nan ta bezig ta spar, ta kòrta pa spar plaka, anto e ora bo ta puntra bo mes kon por ta ku bo ta bisa bo ta kòrtando plaka? Pero na e otro banda CFT ta bisa bo ku bo gastunan ta fuera di proporshon, ku bo tin ku kambia esakinan. Ku kaminda CFT ta manda un karta dia 10 di mei ta duna tur e puntonan kaminda e ta indiká ku e presupuesto di Aruba ku a haña aprobashon, skucha bon, aprobashon di partido Raiz i mep. CFTI ta bisa ku no ta kumpli ku e akuerdonan, e protokòlnan ku a wòrdu firmá, anto ta duna eksaktamente unda gobièrnu tin ku bai hasi kambio. Gobièrnu no ta hasi esaki, Promé Minister ta sali ta primintí tur e trahadónan ku nan ta bai haña nan plaka bèk. Un dia despues òf e mesun dia bo ta mira e Staatssecretaris di Hulanda ta manda un karta, un publikashon den medionan, En principio indicando, bisando cu Prome Minister di Aruba ta gaña, ta gaña pueblo. Mustre, mustra pueblo e condicionnan cu e tin cu cumpli cune p'e por haci e cambio ey. Pero e Prome Minister cu tur hende sa ta gaña pueblo tur dia, ta haci como si fuera cu no algo a bay robes. Awe bo ta mira 10 di juni atrobe CFT ta manda un karta pa e minister di Finansas i ta laga e sa si bo no kumpli ku lokual no a bisa bo den e karta di 2022. 10 di mei anto e ora ei ta bai un konseho pa e ministerraad di Reino kaminda no ta ekskluí un konseho, rekomendashon, pa e konseho di minister di Reina Bai duna Aruba e minister di Finansas y automaticamente esey ta bira ora p'e minister presidente tambe un aanwijzing. Un aanwijzing ta un KB, un Koninklijk Besluit. E por bin via un Algemene Maatregel van Rijksbestuur, pero e ta duna kiko e ta bai haci, e ta kita e en principio e ta kita e minister for su posicion, pone sinta na banda y simplemente lesa locual e KB ta bisa, anto asina e tin cu bai maneha. Dus, no solamente ku unu e konstelashon di gobièrnu aki a entregá nos outonomia, pero sin outonomia ainda Konseho di Minister di Reino tin ku manda un KB, tin ku manda un Algemene Maatregel van Rijksbestuur, tin ku mustra e gobernantenan aki ku e ta kita tur kos for nan den totalidat, ku nan no por goberná e pais aki. Ta p'esei mi ta bisa e ta e símtomanan ku kolega Gerlin Cruz a trese dilanti, e puntonan ku el a trese dilanti, Ta sumamente importante y e unico conclusion cu bo por saca dje esaki, cu tur e otro cosnan cu ta pasa, ta cu nos tin un cabinete, un gobierno desfuncional.